Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangeqqipparput. Sungaartunik kiatillit iligiit muminnermi 16-eraaqqallutik siuaqqapput, unammisaat K-33 Qaqortuminngaanneersoq maannamut arfineq-pingasoraaqqasut. Assersuineq iligiit iluatsilluartorujussuugaat aammali immikkut taasariaqarluni. Målimiittuusoq Maja Motzfeldt Skovgaard muminnissaq sioqqullugu arsarluaqimmat isertitseriarnerit annaassinerit qasserpassuit naammassigaluarnerpai. Aamma paarlatsissamaata ajukkunnanngivissoq Anne Marie Olsvig Lauritsen maannakkut mumereernermi isersimatinneqarpoq. Taamaannalu tassa mumereernermi iligiit siulliullutik arsamik aallartitsipput. Tassa K-33 isertitsiniarnermik ajornartorsiuteqaramik, inissisimavimmini uninngasarnermik taavalu nikerarpallaarnata assut sukkasuumik tassami isertitsiniarneq aallartipalluttarlugu. Arsaq ingerlappallaarnagu. Una isertitseriarneq Panu Grønvoldip qasseriarluni naammassinikuugaluarnerpaa. Ilaa. Una assersuisuni sorliup tullia avaqquteriallaqqittaramigit. Assut. Akunnattoortitsilaariarluni ataasianngeqaluunniit taamaasilluni isertitsisarnikuuvoq. Ui. K-33. Najanuka Bjerre Christiansen. Sukkasaqigami. Aap, kisianni soorlu. Tuini annersiallalaaraa. Aniva. Arsaq anisimavoq, iloriuteqalernerani tallimat kingumoortikkamiuk arsaq anisisimannguatsiaramiuk. Ai, stregimit aamma takunngitsoorpaa Aila Bibip. Assa, ammaujorujoor periarfissaq. Aallartilluaraangavilu aamma tassa imaasiallaannaq unitsitassaajunnartarluni. Taama. Panu P. Grønvold. Aamma illup iluani arsaanneq tapertatut aamma atullattaasarpaa. Arnat inersimasut futsalimi pissartanngorniunnerani Ilulissani UB-68 Uummannaminngaanneersoq arsartooqataaffigivaa. Aamma bronzennapput tassani. Aa, pitsaavallaanngilaq una. Aap. Aamma K-33 arsamik ingerlatitsineq arriikkami taamaattumik tassami uninngapajaarlutik ila utaqqilluinnarput nikisinneqanngillalluunniit. Qiimassuseq ippassaani Nuummut unamminerminni takutitartik uani unamminermi takutippiannginnamikku. Ila. Nilliaasarlutik assersuinermi assiilluaraangamik nipitalertarlugu imminnut taanna sukasaqatigiinnertik Nuummut unamminerminni aamma nukinnik pissarsissutigilluarpasikkamikku. Suu. Taanna qiimassuseq aammalu iluatsilluartut nipitalimmik nuannaarutigisarnerat taanna uani unamminermi takutippiannginnamik takussavarput aqagu bronzennanniunneq. Ujammit pineqartillugit unammineq allaanerujussuanngoriasaarsinnaasarami. Una unammineq qanorluunniit nikiaffiutigigaluarpat aqagu unammineq nutaaq. Taamaattumik aamma Mia Rasmussenip arsartunik oqaluutilerunigit arlaannik qiimmassaatissaanik tuniorassagunarsivoq taamaattumik kikkut aqagu bronzennassinnaanissaat siumut oqaatigiuminaattussaavoq. Dommeri sigganngitsoq. Sigganngikkaluarpoq. Kakkaak. Alloqarpallaarpoq. Alloqarpallaarnerpormi. Ila. K-33-mi aamma qeqqanut aqutsisartoq. Piipi. Soorlu ullumikkut aamma amigaatigilaaraa. Isersimanngilaq. Suu. Piipi målikulanngikkaluarluni aamma agguaalluartarami ilaminullu aamma qiimmassaalluartarluni. Taavalu aamma ulapilersuunnginnissamut soorlu assersuutigalugu Nuummut unamminerminni. Ulapilersoornaveersaarnissamut aamma iliminut sunniutilipilerujussuulluni. Anaanani eqqulaariarlugu arsaq utersaarnerani Julia Stenholt. K-33 qulaatillugu aappassaani isertitsivoq. Anaanaat asserluavikkaluarpaa. Sassia Kilimi. Salloqi. Zeeb. Zeeb. Inissisimaffigisakkami akiat uerpiaaninngaanniit uani isertitseriarami. Aamma iluatsippaa. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Tassa taakkua isuaniittut qeqqata tungaanut arpallattaalaarlutik. Uku assersuisuusut nikerartilaartarnissaat K-33 amigaatigivaa. Suu, soorlu aajuna. Una porna iluatsippaa. Taamaakkaluartoq, isuaniittut, fløjimiittut, qeqqanut aamma arpattarsinnaagaluarput inissarujussuanittarami. Takkuu aajuna, inissarujorujorujussuaq. Assersuisut pakasalaarlugit aarajutillu ilumut arpapalluttoqarsinnaagaluarput. Iligiit saassussiniarnertik iluatsinngikkaat K-33 maannakkut periarfissarsioqqilerpoq. Ikka. Tallit piareersimanngippata. Tassa. Tassa immaqa, Danmarkimi idrætsefterskolereeruni aamma allamik misiliineq iluaqutigissagunarsiva, Aala Bibi Knudsen. Taava takussavarput tamatuma kingorna peqatigiiffik sorleq peqataaffigisarumaarneraa. Taavalu immaqa aamma soorlu futsal aamma ingerlatissaguniuk toqqaasariaqalissaguni. Suna toqqassaneraa soorlu. Aap. Takunikuuarput Asi Kleist Berthelsen aamma assammik arsartarallarami saamiulluni, saamiuvormi. Pikkorissorujussuuvoq aamma assammik arsarneq kisianni taava isikkami arsarneq massakkut toqqarlugu tassa Qallunaat Nunaanni najugaqarpoq aammalu imaariaannaavoq Qallunaat Nunaanni arnat A-landsholdinik inersimasunut peqataassiunissami. Tassami ukiumigut suli U19-inngunngikkaluarluni. Qallunaat Nunanut allanut unammisartui U19-it Asi Kleist Berthelsenip peqataaffigivai. Aamma taamatut akuliulluartoqarnera inuusuttuallat misileerusuummersinnaanissaannut ammaasseqataagami. Tassa piumagaanni piumassuseq taavalu aamma tapersersorneqarluaraanni tassa periarfissanik ulikkaaraluarpoq. Neriunarsinnaavoq timersuutit taakku marluk tapertariasillugit ingerlasinnaaguni aamma, timersuutinik taakkunani marlunni sunniutilinnut ilaalluni Aala Bibi Knudsen aamma ingerlasinnaajumaartoq. Soorunami inuttaata tamanna nammineq aalajangigassarivaa kisianni kisianni kissaateqarsinnaavoq. Ilaa. Taamatut. Taama takulluarnartigisoq assammik arsarnermi. Tassa timaaneereerpoq pikkorissusaa, taavalu naliminik imaluunniit pikkorinnerulaanik tassa peqateqarluaruni. Aamma aajuna ilaa. Talin qummoorluartaramiuk paffinilu atorluarlugu inissiilluartarluni. Aamma aporneqaraluarluni. Taamatut ukiulli ilai inersimasunik akuliuteqqammisut akornusersorneqarnertik malugisarpaat. Iliuusaannik killiliisarpoq. Suu. Kisianni soorluuna tamanna Aala Piip soqutigivallaanngikkaa. Tassa periusaa uani soorlu Hans Knudsen takutallalaariga. Aa. Måleriartoq, måleriariaasia. Panu. Panu. Assut arsarusussuseqarpoq ullumikkut. Ja. Aamma periarfissaqarluaqattaarami. Ilisarisimalluagaata Arnannguaq Steenholdt aamma sinaatungaaniit ikiorluaqattaaramiuk. Arnannguaq arsamik tigusikulanngikkalaarluni qangali pikkoriffiisa ilagigamikku. Isertitseriarsinnaasunik periarfissarsiuineq kingusinnaarfigitiallakkaluarpoq. Tassa greenerisarami assersuisunut Arnannguaq. Tunniunneqartoq tigummineqarami taamaattumik Panu P. Grønvold mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq arsap tigoriarnissaanut unitsillugu arsamik tigumminngikkaluartoq paarigamiuk taamaattumik mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aamma uku titarnerit killinganni tunniusseriaqattaassagaanni titarnerit killinganiittoq periarfissaa anginerusariaqarpoq. Allinerussappallu aamma silataaniittut imminut pilliutiginerullutik arsartunik arsaq illersorlugu tiguaanerusariaqarput. Team timeout K-33-minngaanniit piumasarineqarpoq. Vi har trænet det her 4-2-spil så mange gange. Jeg siger til bak eller streg hver gang, bliv på jeres plads. Når I begynder at rykke ind, så lukker I for alt hullet. Meningen med det her spil er, at vi skal åbne for forsvaret, okay? Når du begynder at rykke over, så lukker du det hele. Der er ingen muligheder for de andre. Bliv nu på baksene. Baks! I skal ikke være bange for at spille fløjen, hvis I ikke kan spille fløjen. Så må fløjen komme længere op og gøre sig spilbar. Pres længere ind. I skal skabe pladserne. Lige nu så står I bare og ikke ved, hvad I skal gøre med bolden. Okay? Mere bevægelse. Mere afstand. Pladsen skal nok komme. I kan se, hvordan I skiller dem derinde. Men problemet er, at I alle sammen lukker dem. Få nu noget afstand derinde. Okay? Kom nu. Lad det ske. Isumaqatigiissutaareersut malinneqanngimmata Mia Egede Rasmussenip arsartumut tamanna eqqaasitsissutigivaa. Suu, aamma K-33 qeqqani imaat katersuuteqattaaramik taamaasillutik aamma assersuisut qeqqani eqiteriteqattaarlugit. Aamma maannakkut Aala Pipi Knudsen immikkut paarineqalermat taava alliinissarsipput. Soorlu Susanne Sporsheim uani unamminermi aappassaa isertitsisoq. Ja, aamma titarnerit killinganiit marlunngortikkamikku, arsarnertik allanngorlugu. Taava taamatut arsaleraanni pingaaruteqarpoq isuaniittut isuaniissallutik taavalu bakkimiittut aamma imminut ungasilaarlutik. Tassa arsarnisiaarlugu. Taamaasillutik inissat isertitseriarnissamut. Tanja Christiansen, uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Tanja fintillaqqeqaaq, tassa illuatungaani aallartuusaariarluni. K-33 periarfissarsiorniarneri arsaq. Immaqa kiagunnerup pianik tigulluannginnamiuk Panu P. Grønvoldip. Qeqqata tungaanukarnerinissaminnik inissaqaraluarpoq. Assersuisut ungasinngaatsiaraluarput. K-33-kkormiut aamma uippakajaarutigilaalerunnaramikku immikkut taamatut Aila Bibep anillaffigineqarnera. Panu. Panu ullumikkut festiataarpoq. Joo. Målfest. Isertitami arfinilissaa isertillugu iligiit 23-raartippoq. Alianaarpoq Panu. Tassa siornatigut GSS-imi arsartuusarallarami ilaanni unamminermi ataatsimut målit qulit angusaramik. Assersuisut tavissaartinniarnissaannut sakkussaq K-33 nanileeqqavaa. Taamaattormi Borna Motzfeldtip una iluatsippaa. Ai. Tanja iluatsitsingajavikkaluarpoq iligiinni. Maannakkut tunuani inissisimasut allannguuteqangaatsiarput K-33-mi. Aammami aqagumut unamminissaq eqqarsaatigalugu isumalluutaasussat aqagu unamminermi uiminnanniuffiusumi. Aqagumut nukissaqarniarnissaat eqqarsaatigalugu aamma anisimatillattaanissaanut maannakkut piffissanngorami. Aja, sukkaq. Aja Silassen. Tassa assersuisut uterluarsimanngikkaangata, inissilluarsimanngikkaangata. Aamma Arnannguaq uani imaattoq assersuisunut assiilluarami taamaasilluni Ajaap periarfissangaatsiamik pissarsilluni. Imminut sungiukkaluttuinnarlutik. Iligiit peqatigiiffinni assigiinngitsuninngaanniit katersaagaluarlutik. Imminut sungiukkaluttuinnarlutik unammersuarneq naammassiartorpaat. Aamma tamarmik assammik arsarnermik paasinnillaqqinneq pigereeramikku. Suu. Imatut sungiusaqatigiit pianngikkaluarlutik sungiusaasup innersuussutai suunersut paasisinnaalluarunikkit taanna aamma apeqqutaaqataasorujussuusinnaagami. Borna pissilluartarnini, pissilluarsinnaasarnini atorluavippaa. Team timeout. Iligiit piumasarivaat. Rolig, rolig, rolig. Arsaq paaraarput. Silitaaninngaanniit massakkut måliartartut allanngorpoq, taanna aggressiviuffigisariaqarparput aamma unitsittariaqarparsi. Ila, eqqaamallugu. Aila Bibel anippat, Borna taava avataaninngaanniit måliaqattaartorissavaat. Suu, siuarfigineqarneq ajorami. Angrebimi sulerpugut. Angreb, ja. Systemi taanna angrebsåbningissaarput. Ja. Ja. Ai, taava. Saassussigaangassi. Soorlu aatsaannguaq Ajaap takutippat, qanoq ajornanngitsiginersoq. Panu, saassussigaangavit, salloqittaagaangavit. Hopskud, ajornanngilaq. Afgørelse, ila. Tassa assersuinermi taamatut kina eqqumaffigineqassanersoq eqqartutsiareerpaat, taava tunuateriaaseq Zagreb Kroatiamiut inerisangarissimassagunarsivaat taanna. Suu, ammaariaas taanna. Joo. Ukiorparujorujorujussuit allaat uanga angumerinikuuara. Joo. Pisoqaangaarmat. Tassa Jugoslaviaasimasup. Jugoslaviaagallarmalli assammik arsarnermut taaguutit assigiinngitsut Jugoslavia aamma assammik arsarnermut nunat tamalaat unammersuartarneranni pissaanilissuarnut ilaanikuugami. Aammami Kroatia massakkut taamaappoq. Taamaattumik assammik arsarnermut tuniorateriaatsit taaguutit assigiinngitsut Jugoslaviasimasup Kroatiap tamakku assigiinngitsut taaguutaat atorlugit taaguuteqartinneqarput. Borna Motzfeldt uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq, Aja Silasenilu uani unamminermi aappassaa minutsini marlunni anisinneqarluni. Jugoslaviani eqqartueeriaruk Radjanovic. Aap. Eqqaamaviuk? Suu, tassa. Suminngaanneerpa? Jugoslaviaminngaanniit taava Taleq assersuisut qulaassinnaalluni taava. Taamaasilluni qaangeriarlugu. Aamma taanna inuup taassuma taamatut kinguliallip immikkut pikkoriffiginikuusaa taamaasilluni taaguuteqartinneqarpoq. Taamaappoq. Allorarpallaarunaraluarpoq Tanja Christiansen uani skærmimi ersinnginnami. Titarnerup killingani atortaasoqarsimavoq. Taanna aamma titarnerup killinganiittartunut sungiunniagassat ilagigamikku. Suu. Qaqugukkut unioqqutitsinninnguutissava, qaqugukkut unioqqutitsinerunngitsumik iligisaq aqqutissiuunneqarsinnaava. Suu, nalinginnaasumik aamma una nukaaka meeraanermini taavalu inuusuttunut ikaarsaarnermini silataani arsartartuunikuugami. Aatsaallu siornaak titarnerup killinganiillattaalernikuulluni. Taamaakkami maluginialaarpara suli immaqa amigaateqalaalaartoq. Ikiuna Haugaard tassani inissisimaffiup aamma sungiusimanerpaajunngimmat. Mumingasumik inissisimagami massakkut. Sasha Ship aamma Ikiuna Haugaard. K-33-miut arsarnertik allanngortikkaluaramikku titarnerup killinganiit marlunngortillugu iluatsippallaannginnamik tassa illuatungaani iligiit taamaasisoqariarmat silataaniit aappaa tikikkamikku arsarnera iluatsinngitsoortillugu taamaakkami massakkut uterfigeqqippaa ataasiinnanngortillugu titarnerup killinganiittoq. Inussivik innukkiartuaarpoq. Marluk qeqqa unammisussat aqagu kikkut finalerumaarnissaannut aalajangiisuusussamik. Ai! Ai! Sakkortuallaanngikkaluamik inissilluaannarlugu Bornap iluatsingajavippaa. Heidi Kreutzmannillu uani unamminermi isertitani siulleq isertippaa. Tassa målmandimut ilaanni aamma naatsorsoruminaattarunarami arsaq taamatut lorpiusakka ila arriitsunnguamut iterteriakkat. Aarit inissisimaffinnaaminut maannakkut pivoq. Sasha Ship. Arsaq kaaviseqqaalaarlugu inissillualaarlutik pigunik piffissaqaqaat taama. Unamminermi uani annerusumik allanngortoqaqqinnissaa ilimanarunnaaraluartoq. Aqagu unamminissaminnut sakkussarisinnaasatik misilerarsinnaavaat. Ja. Aila Piip aamma timini atorluallaqqissorujussuuaa qaangiiniarnermini. Ai. Paarineqangaatsialaaraluarluni. Taamaattoq iluatsippaa. Arsap suua tungaanut aallarumaarnissaa aamma nalorninartutut iluatsiarami. Arsaq tunniusseriartoq assaani nipputingajalluni. Ja. Akunnattoortitsigami. Taamaattoq. Tunniusserialersartik unammineqarmat. Iligiit arsamik aallartitsissanngortinneqarput. Muminnermi målinik ingassutaasut arfineq-pingasuugamik massakkut tallimaannanngoraluarput. Aqagu pissanganariaannaapput bronzennanniutilerunik. Tassaana aamma bronzennalluni nuannernerusoq finalemi ajorsarnerminngaanniit. Aap. Dommerit assigiinngitsumik naliliipput. Otto Larsen frikastertitsisoq. Oluf Josefsen, K-33 kukkusoralugu naliliisoq. Banedommeri naalagaakkajuttarpoq. Tassa arsarfiup qeqqani inissisimasoq. Aamma uani taama pisoqarpoq. Tassa ukioq assammik arsarnermut unammiffiusoq nutaaq aasap kingorna aallartippat malittarisassat nutaat atuutilersussaapput. Dommerinik ilitsersuiartortoqarnissaa ilimagineqarpoq oktoberip qaammataani. Tassani malittarisassat nutaat taavalu aamma malittarisassaareersunik eqqaasitsinerusussanik, pisoqarumaartoq Jørgen Svane una unammineq sioqqutilaarlugu qaloqatiga itsiarakku oqarpoq. Aamma taamatut malittarisassanik nutaanik eqqaasitsineq imaluunniit ilitsersuineq dommeriusussanuinnaanngilaq aamma, peqatigiiffinnut assammik arsarnermut ingerlatsisunut aamma sammitinneqarpoq aamma klubbit soorunami sungiusarnerminni malittarisassat atuutilersussat sungiunniartussaassammatigut taamaattumik dommerinuinnaanngikkaluaq sammitinneqartumik aamma, peqatigiiffiit assammik arsarnermik ingerlatsisut peqataaffigisinnaasaat pillugit malittarisassat nutaat nassuiaatigineqarumaarput ukiamut. Tanja Christiansen. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq. Taamatullu aamma inissaqaraangami sakkortullunilu pigami isertitseriallaqqittarpoq. Assut. Tassa uku malittarisassat nutaat suli atuutilinngitsut Danmarkimi, håndboldligakkut allanilu dommeriusartunut suli ilitsersuutigineqanngillat. Kisianni ilisimaneqalereerpoq qanoq imaqartut, Jørgen Svanep nassuiaanera malillugu Danmarkimi dommeriusartunut taakku aamma aatsaat aggustip qaammataani pikkorissartitsinikkut apuunneqartussaapput. Tassani assersuutitut taasinnaavarput målimiittuusoq kiinarortippat, målimiittuusorluunniit nikikkaluarpat, måleriartumut tamanna kinguneqartitsissutigineqartalertussaavoq. Taavalu aamma arsap aallartilernerani assammik arsarnermut unammiffiup qeqqani ammalortoq meterini pingasunik diameterilik. Eerisusimanerpoq. Aap. Unammineq uani annerusumik allannguuteqartussaanngimmik imatut. Immaqa taamarujussuaq naammagittaalliornissaq pisariaqanngikkaluarpoq. Tassa eqqartorluinnarlugu ukua malittarisassat nutaat atuutilersussat assammik arsarnermut unammiffiup qeqqani arsamik aallartitsisarfik meterini pingasunik diametereqartumik ammalortuliorfigineqartussaavoq. Tassani ammalortup iluani suminngaanniilluunniit arsaq sukkasuumik aallartinneqarsinnaavoq. Taamaattorli unammisaasa taanna ammalortoq iserfigisinnaassanngilaat. Tassa assammik arsarnermi Iligiit arfineq-marlunngorlutik saassussinermi inissisimasarnerat taanna aamma suli pissanganarnerusunngortinniarsariniarlugu taanna malittarisassaq taamaalilluni allanngortinneqartussaavoq. Aappaagu takujumaarparput assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunnersumi piumaarnersoq. Taamanikkussamut tassa malittarisassat taakku atuutilersimasussaapput. Team timeout. K-33-minngaanniit piumasarineqarpoq. Hey, prøv at høre efter. Meget bedre nu her. Det er dejligt, I begynder at løbe på de her. Bolden er dejlig igennem på ydersiden. Ajunngilaq, isissaqarput. Ajunngilaq, men du kører på dem, okay? Det er dejligt. Lad os lige slutte den her kamp af ordentligt. Få noget luft ned i lungerne. Vi har en kamp igen i morgen. Så bare gå ind og nyd her den sidste tid, okay? Lad os slutte af på en god måde, det her. Okay? Suu, tassa minutsit kingulliit sapinngisamik ajunngitsumik naammassiniarnissaat siunertaralugu Mia E. Rasmussen arsartuminut oqaluppoq, taavalu aamma ujartukkani iluatsillattaalersut arsartuminut oqaatigalugu. Aamma qasuersaarnissamut piffissaqarluartussaapput, ullumikkut unamminermi siullermi unammipput. Taavalu aqagu bronzennanniunnermi siulliullutik ullup qeqqanut unammisussaagami piffissaqarluarpallaanerusinnaagami unamminermi kingullermi unammereerluni, unamminermi ullormi tulliuttumi, unamminermi siullermi unammisuuneq. Suu, tiimialuinnguit isumaqarujussualersinnaasarput. Yes, K-33 aamma aallartinnerminngaanniit arsarnera pitsanngorami uani soorlu aalanerulerput. Aamma immaqa qanilliallannerani taanna peqqutaaqataavoq. Unammineq tulleq marluk qeqqa aallartissaaq. Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma timersoqatigiiffik Nuuk. Ilisarnaallak. Nukaaka. Nukaaka P. Lyberth taamatut sukkasuumik saassussinermi målimiittuusumik akunnattoortitsillaqqittarami. Aajuna qallunaatut løbeskuemik taasagaat talerpiugami, talerpimmut tummarluni isertitseriartoq. Målimiittuusut akunnattuussutigikkajuttaramikkit. Suu. Tassa sila taanna aamma arsartartuugallarami sakkortuugami. Aamma taanna ataasiinnaanngitsumik isertitsissutigisarnikuugaa periuseq. Ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Parma Isaksen. Tassa unammersuarnerit naammassippata qaqugujumaarnersoq nuna tamakkerlugu sungiusaasuusut toqqaallakkanik toqqaasussaapput nunanut allanut unammisartoqarneq eqqarsaatigalugu. Kisianni ippassaq Anders Friis arnat nunanut allanut unammisartut sungiusaasuat oqaloqatigigatsigu ilimatsaatereersinnaavarput. Maja Skovgaard, Motzfeldt Skovgaard toqqarallakkat. Ja. Akornanniikkumaartoq. Suu. Taamatuttaarlu aamma Anne Marie Olsvig Lauritsen. Tassami kinguaariit tulliit piareersarnissaannut piffissanngulerami. Aamma uku angigamik målimiittut taasatik atit. Nunanut allanut unamminerni taanna isumalerujussuanngortarami unammisat ingammik misilittagaqarluartut unammisarnernik. Målmandip angissusaa imaluunniit qanoq ittuuneq aallaavigalugu isertitseriallaqqittartuupput. Kingullermik aamma panamerikansk avannarliit. pissartanngorniutivinnerani finalemi takuarput, finalernermi målimiittut, kalaallit målimiittui pikkorikkaluartut angivallaannginnerat atorluarlugu qulaatigut isaatitsinikuupput. Ivalu titarneq tummaqqusaanngitsoq assut tummallattaalaarpaa. Ivalu Funk siornatigut Nuummi arsartuusarnikuuvoq ukiuni kingullerni aamma GSS-imi massakkut. Immaqa suli GSS-imiissimassaaq. Tassa iligiit iluanni inissat unammissutaagamik, GSS taamaattumik arsartuissaartorujussuusarpoq. Kikkulluunniit iseraluaraangata apeqqutaassanani iligiit arsarnerisa sakkortussusaanut. Maja Skovgaard utaqqilluaannarluni assiillualaavippoq aasiit. Uani unamminermi arsarluartorujussuuvoq. Assut. Toqqarneqarsinnaalluarpoq. Ilaana. Arsarluarnerpaatut. Aamma Ajaaja Silassen aamma Panu P. Grønvold. Ja, arlaqarput. Arlaqarput. Tassalu unammineq naammassivoq. Iligiit 27-raarput, K-33 19-eraartoq. Imminnut qujaffigereeriarpata uani unamminermi arsarluarnerpaat toqqarneqartoq nalunaarutigineqarumaarpoq. Taava aqagu tassa ullup qeqqanut K-33 aamma Iligiit bronzemedaljiunnermi imminnut unammissapput. Suu, Piipi K-33 aqutsisoq aqagu ilaassaguni, aamma unammineq allatut inerneqariataarsinnaavoq. Aamma ulloq alla. Aap. Ulloq allaagami aqagu. Kisianni aamma Iligiit arsarluarnerpaaq. Uanilu unammilluarnerpaatut toqqarneqarsimavoq K-33-minngaanniit nummer 10, Aila Bibi. Aila Bibi, Aila Bibi. Aap, ajunngilluinnarpoq. Suu. Inuusuttuarannguaq. Suu. Inersimasuni qiimmassaaserneqalaavippoq. Suu. Taamaasilluni. Ilumut. Unammisutulli piareereriarpata aajukua illersuisuminnut qujapput. Illersuilluaqigamik. Unammineq qanorluunniit inissisimaleraluarmat erinarsornertalillattaallugu. Aamma. Alianaarnaqisumik K-33 erinarsuutaa imaallaat alianaarfigilaarparput. Suu. Unammisutulli aallartineriarpata Inussivimminngaanniit malinnaanarput aallarteqqissavarput. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland.